Okay, hindi nga rin rugyan nga ibasa ken i-drama. Dati pakasaritaan ti parikot iti biyag ngayon surat kada tayo ni Carmen iti Abra. Sagudahin nga rin ti surat ni Carmen. Dear Cassie. Kang itingitan itinabara a kampanya iti laing naudi nga national and local elections. Ani Martin nga asawak ket maysa kadigiti close-in bodyguard ti mayor iti Ilimi iti probinsya iti Abra. Ilinged tay laengen tinagan ti Ili kasinyong nga isumet ang napasamak ti dimi ni namnama nga mapasamak iti biyag mi. Nga iso dahito iti nangrugyan ti parikot mi iti biyag mi nga di mi pulos malipatan. Ket kastoy man nga rod arugyak ti amin iti maysa a malem. Mama. Malinlina yung Jane na po eh. Anya ti sumarunong nga maluto. Siyak ton diag prito iti tilapia mo net anak. Sa tayo ito agabraw Sagpawan tayo iti prinito nga tilapia. Agprito kayo kunayo nung nakadigos kay metten. Madaman ti pa nagsagsagay sa'yo dito yung salas. Nga kaslada sagsaganaan nyo, mama. Sumangpet ka di ita ni papa, mama? Ken mabaling ka di pa ilang agadi ni Julie nga buride. Walon ti tawen na. Tiladang ibagbagam si kamunet. Sumangpet man wino saan ni papang yo. Ket agdigo sakmet latano ko Tiladang ibagbagam. Adan samat nga min nobyo mo, hamonet, idinto takaradradwar mo la iti high school. Awan pa'y mama. Ket kasi iti karik kada kayo, sakto lang makinobyon ito no makapagturpo sa kiti kolehiyo, ken adan trabaho. Nasayat no kasta anak ko. Ken laglagi pem, sikati inauna, kada kay nga limang agkakabsat. Ket sikati pang namnamaan dagiti upat nga kakabsat mo. Mama, ison sa ni papa daytan. Ison sa ngagpaiso. Kunaktupay ngamin, isagsaganahan nyo iti sa sangpet ni papa. Alang nga rod, ingkay nga rod sa batan ni papa, mama ta, sakto latan ti makamu nga agluto iti nabraw, ken ituloy ko dati ipit-prito mo nga ikan. Uray no ilibak ko kasin yung malasin ti anak ko nga excited ak launay. Excited ak tamanon nga aldaw sipod iti nang rugi ti kampanya ket nabayag nga dinagawid ti asawak. At syempre mailiw ti riknak. Namnamaik nga kastamet ti asawak. Nga iti kanito nga agkita kami ket masapol nga nabangluak. Tapno no kayat nak nga arakupen, kayat nak nga agkan. Naging inayad kami nga rod Naging inayad kami kini Martin nga asawa kasi mara kiti silid mi. Ginundawayan mi nga busy. Ti anak mi nga ni Munet nga mang prito tinabati nga tilapia nga jakpay na prito itay ket agabraw tupay. Ideda kami ni ti unek ti silid mi nga agasawa kasin yung ket siyak ti mo na nga marakop king kuana. Nagbanglo ka. Bakit? Biyag ko. Talaga amat nga nabangluak, Martin, lakay. Kaano pa nga napuutam nga nabangsitak. Sa bagay, gusto ti ko nam. Itiyan niya mga oras kat nabanglo ka para kanyak. Lakay. Madama pilat luto ni Munet. Una, naangot ko nga ruti maprit-prito nga tilapia. Urek lang na bisinan. Agar alisto akmat ngamin bakit? Anya? Anya tikat mo sawen? Saan ka nga umyan dito mayak la dito ita. Saan na mabalin anak ay? Manungal daw nga saan ka nagawid? Sa akin ita, agawid ka. Apag-meet ka lang. Maihiliwak mo't king ka. Di ka di maihiliw kanya. Siyempre akin maihiliwak mo't ang trabaho da ito bakit? Anyarot serbi na nga nabangluak na kunam. Na hanggang arakop ka lang.
Alasaan kagpauyo nga kasta. Anyo, serbi na nag-awid ka. Di ka kumalangor nag-awid din. Anong kasta pagbid ka laing? Ay, saan kang agpauyo Basta may liliwaking. Isang ka nagsangit. Maalala. Makatiman. Mapilpilitan ka laing. Ay, saan? Ingkan no masapal mo mapanin. Ingkan no makaistorbo kami lang iti trabaho, Martin. Naita ka manin bakit? Makatiman. May katituin. Alala, pagustuhan ka nga. Anya? Pagustuhan naklaing, kaputa makita mo nagsangit ako. Ay, saan? Sa bagay, maawatan tamot siguro. Maawatan mo't digiti kakaduak. Guru-ure kanya. Amuda nga maililiw ka kanya kan. Ure mo't siya, maililiwak uneking ka. Bakit? Kunamla daytan ata. Agpauyo ako. Ay, saan? Mga diti mo. Kahit mo launi agpapauyo ka ta kahit mo ba't nga ay-aywin ka. Dala, anak mo. Sakit ka sa. Sorry, bakit? May kartuhin. Inak mala ituloy tagluto na saan makati. Ay! Napikinuyod na ka. Man, mailiwak ka talaga. Angin, dila trabaho kami. Angin, sige, bahala na. Urayson ti pakaungtak kini Mayor. Urayson ti pakalukluksawan na gati kakadwakon. May kakarotin. Ay, stunan ako. Alhadi kag sansangitin. Kahit mo dito ay. Amok lawon na iti pagkapsutam. Bakit? Alang nga rin. Paspasan ta nga rin kita. Tsaka iti napaspas. Anya. Tsaka iti apagbitlaeng. Ay. Sige. Iba-ibig ta nga rin. Kasla mapilpilit ka laing, Martin. Ay, saan? May kati nga rin. Hanggat papauyo na. Kakaiso na nga agawid ha. Isupay kakaiso na nga agawid ka sa kasto di parparik ng kanyak. Kakasla di ka may iliw kanyak. Kanain mitlaing nga siya klaing. Nagkalikagom nga agkay data. At na mapasama ka data. Hanggang saan nga gaputa kasto di tawin ta agad. Di tamat aglin na ilon. Di tamat parang sa pagustuhan tirik natan. Ay, saan ka nga agas. Maangagda ka di kiti anak ta. Nakaanumot nga bumakit ka, lumakayat. Isumot ti pa nagpapauyong. Lalo ak nga magagaran kin ka, basta nga nagpapauyo ka, bakit? Daga kayat ka nga, aywan, babayan ka dahil. Alas to na. Masansa na kasta ti mapasamak tong galagawit ti asawa ka sinyong anudyak payag pauyo ket awanen. Baka dinan pagustuhan ti mawaw ariknak. Talaga nga mawaw ti riknak iti day nga gundaway tanabayagen nga jak nariknati. Ayat ti asawak lailo dunguna. Akas na ti trabaho na laing yan tinapatig keng kuwana. Alam mawatak mo't kidiga po ta. Talagang kapigsada mo iti kampanya. Kang itingitan ti nabara a kampanya iti eleksyon iti lugar mi. Angin di na lang mo may pamuspusan. Nga ti umyan kumamot. Tapno no makapagpapas kami iti ragsak mapagustuhan mi ti rik nami. Baglaengen tanay ayo na metla tirik na kasinyong babaen kadagiti nababara nga agek ken arakop na ket nariknak manen tinabayagen nga jak narikna nga imnas mapagustuhan manen tiriknak ko na gasta unay ti panang romansa na kanya ket itay nga agsansaning iak gaputap
nasakit tinakem ko. Ngemitan, panay asog metten ti rumuar itingiwat ko kasinyong. Ah, Martin. Dahil talaunay til iliwag iti asawa kasinyong ti kinalaing na nga mga kadagiti na duma-duma nga paset ti bagi. Katimbag na nakadigo sa kasinyong kat nalangab na ti banglok kat kasta unay metten ti ganas na nga mga kadagiti na duma-duma nga paset ti bagi. Agkang runahan na ti barukong ko nga bayat nga kirkirabin na ti mansanas ko. Agay ayam mo ti may nga dakulap na kasinyong nga pangap-apros iti may nga mansanas ko. Madamdamapay inaprosan na meten tay adday tinagbaitan ti lupok. Ad-adan ti asog ko kasinyong idi ta mariknak nga agbabasamet ten dati kinababaik. Nga kasla excited launa yen. Excited launa yen. Nga excited launa yen nga makapangan manen iti tarong ni Martin. Di nariknan ni Martin nga nakabasbasan tagos na meten nga inikat ti pagan-anay na kasinyong kat ditoy nga nakitak manen ti armas na nga nakaingar. Idi tayo gamak na ti armas ni Martin ta gandatek ko nga isubo ta so papakak mo't ate naramid na panang romance sa kanyak yung kunana ay uray saanin bakit okay la kanyak tinasisita mapagustuhan ka tinasisita maparagsak ka sigurado ka saan mo ka di nga ipakan kanyak uray saanin rabawang kan ta itulod kan isa di langit sige nabayagin nga saan na kayo tulod sa di langit Martin lakay. Sige, kayang kang rutin. Oo. Itayak pa lang ang nakakayang. Martin. Carmen. Naapi nga nga saan ka nga agawid di rin nabi. Naori rin nabi ko mga Asti ti aramiden ta. Rinabi ko mamit nga mapagustuhan tirik na ta. Saan ka nga agpapauyo kastan Bagpagid di ta. Nakaawidak. Saan na balit tayo numalpas ti eleksyon. Inaldawak tumanin nga agawid. Kit oreri na biin tumet. Nga kasi ti aramiden ta. Bakit? Alang rutin. Sige. Oo. Martin, ipapaot mo ipapaot mo, ibaybayag mo. Alagata, maring makontrol ko. Isagad mo pa, isagad mo. Isagsagad ko miten. Sige, paspasan pa. Gastoy, Martin. Martin. I miss you so much, Martin. Mapanmat din bakit? Sige, uray siyak nandanimatin. Agyadantan, agsabaitan, Martin. Carmen, Martin. Agyaman lakay. Napagustuhan manen. Rukatan na karo din, biyag ko. Tayo nakon. Anya? Kakaiso na nga dimteng ka. Nga kalkalpas na laing. Naminsan laing nga napagustuhan tirik nata.
Di ta kadig pamindo ha? Ay, medyo nabanugak ang aminin ta. Nabanugak nga nagmalmalem. Yan na imay ko la indad di sweldo. Para kadigiti masapol yun dito eh. Kaya gaputa mailiw ka ako namin so nga pinagustuhan ka. Oh, kung nagtupay, siyak lang di mailiw keng ka. Ay, deta ka man, pauyo ka man. Kung nagtupay, saan ka mailiw ka niya? Ay, saan man mo't Oh, ang busy-busy kami nga rod. Aglalo ita, kapig sa ti eleksyon, ti kampanya. Oh, amo mo tin trabaho. Iso nga baka no sa titulag, kikita manin sakbay ti kaaldawan ti elections. Alain ako, nilarukatan ako na. Tain ako, saan ka nga palubusan? Arakupeng kalatang nga kastoy. Umyan ka nga minin, lakay, pang-aasim. Tag kay data met, nabayagin nga dita nagkaida. Ururayan tak nga ro, dagiti kakadwak, kapapain met. Ururayan nakpay ni Mayor. Oh, imbaga nga, itid ko lang kada kayo ti sweldo. Kaya, maawatan dak mo, kaya di ata, o rin medyo naibayagak. Siyempre, mailiwak mo't king ka, mailiw ka mo't kanya. Ang madino, mabayagak unay. Alam, mangantay pa nga road, sakbay kang mapan, nakaluto ita siguro ni Muneten. Nagabraw sa sinagpawan at prito nga tilapia. Oh, tapos makapaglalang lang tayo amangan. Nabayagin, hindi na udi nga nagsasango tayo nga pamilya. Maminsan ton abiyag ko. Alakit ina ko nikit ni ururayan da kon. Kasi ka namin kung ibilbiling king ka. Di mo baybayan ti bagim, di mo baybayan dagiti mga anak ta. Ipatpatig kayo unay-unay. Arukanan ako. Nanyalakit di mo ti asawak. Oh, nalakising kan. Nakon. Martin, umyan ka na. Sana mabalin. Mawatan ako ma. Ala. Nakon. I love you. Ipatpatig ka unay-unay. Kitagan anat kayo. Nangaruna kasi katagan anat at napegad ti trabaho. Ala, sa awan ti pagdanagan nyo kata kami. Kanya. Alay na karutin. Rukatan na kon. Tain na ba't agpakada ka kiti anak ta? Sige, ito no sumarunong sangpit ko. Agpaminduatan to, ori agpamitluta pa. Nung agpamimpatan to. Talaga? Agpatpat nagtong agpapastay ti ragsak. Bakit? Basta ka dagito maawatan na kuma. Busy kami. Rukatan na ka din Sige ngin. Nagananad ka I love you. I love you too. Hindi makaruwar ti asawa kiti silid mi. Nangeg ko ti panagpakada na. Kadagiti anak ko. Ngem, igawid met ni Munet isuna. Di ibaga ni Papa na nga saanin nga mangan. Ala, mangan kay kumapay Papa. Umyan kay kumamit nabayag nga di kay umyan dito balayin. Ala, agpapastayon to anak ko lumalpas lagi dito eleksyon. Agpaiso Papa, baka no kanayon kan tumanin nga sumursurot kini Apo Mayor. Ala basta. Ken Munet anak, sikati inauna, di mo baybayan di kakabsat mo. Oh. Sikamat Mark, Papa. Tulungan ba't ni manang mo nga Munet, nga mga iwan ka digiti talong, digiti adiyo. Uwen Papa, kinkas namin tinaramidik Papa. Yala na saya taas, nukas na barok. Munet, Papa, gananad kay nga rod, kat nakapigpig kat di trabaho yun, nangarunan nukas yung eleksyon, aglalo dito yung lugar tayo, na barat eleksyon. Naman di pagdanaga man ako. Ikarik Papa, nga jak to bebe, hindi kini kakabsat ko. Kas damit kini mama, ikarik nga ton uyek, tira pa up ko. Very good, balasan ko. Very good launay. Mama, api ka
nagsapa kayo nga nagriing. Nariwat pa ilaing nga. Pugsa-pugsat nga ron titurog ko, anak ko. Madandanagan na kanjak amo no, anya ti kadanag ko. Anya ka di dayta nga, anak ya, mariklik na ayo, madandanagan kayo. Ada ka di dakas nagparparik na kada kayo, mama. Ilakman mo, anak ko. Kumakit na igawid tayo ni papang yo. Imyan ko madito'y balay taurin no ita ko mga bigat ti panagsublinay di trabaho na. Kasta ko mamit ti kunaking kwa na, mama, angim patinangan kit di na pa yan inaramid. Ibaga nga mga antipelaeng kit nagalalis tumit nga nagpakatan. O pinagururay na kanulain di kiti kakadwana. Ay, Diyos ko ay. Saan nyo kung mga baybayan ti ama dagiti anak ko? No adama ni Suna iti piggad. Isalakan nyo kuma. Isalakan nyo kuma ti asawak, Diyos ko. Madanaga nagidi kasin yung talaga dakas nagparparik na kanyak. Kat anyan nga kanakaladladingit, ididayta nga gundaway, ididayta nga bigat kasin yung tasaan nga pinatganti Diyos ti panagpakpakaasimiken kuana. Aday jayen, tinaudi nga panagpakada kada kami ti asawak. Ada nang itawag kada kami nga may nga katrabaho ni Martin. Ilimbaga na nga awan ka nun ti asawak. Natay ka nun ni Martin. Napaltugan ka nun ni Martin. Ako natay katrabaho na pada na nga close-in bodyguard ni Mayor. Tinambangan da kano ti grupo da. Ket ti asawak kano ti daksangga sa tanapaltugan ken natay. Nagdardarasak nga napan iti ospital nga nakatamingan ti asawak nga isumetlat nakatayan na. At dito'y nga nakita tinalamisin na bangkay ni Martin. At dito'y nga naamuak nga adatama na iti paltog iti barukong na may isa nga bala, may isa nga tama pa winudwa. Adadwa nga tama ti paltog iti nagbaitan ti lupuna. Nagbaitan dagi ti lupuna. Duha nga tamat paltog. Iti maselan nga paset ti bagi ti asawak. Kahasi pa iti asawak. Di na naasyan ti nangaramid ti kastoy keng kuana. Martin. Apa nga pinanawan na kami ka na gini anak ta. Kasano pa ito di biyag mi itatawon ka. Natay kameten. Kasano pa ito di biyag mi Martin. Paunay na ito nakapasama ka mo. Dito na nasyan keng ka. Martin. Ustunan, mama. Ustunan. Awatin tayo di kinapudno nga awanin ni Papa. Awanin ni Papa. Lulamok ko mga dagurure kay nga peggan, Martin. Sanda ka ko mga pinalubusan. Kinapudno na, mama. Kitin gawid ko matidin ni Papa. Ibagak nga umyan ko, ma. Talo nagtungpal ko, ma. Sibibiyag ko mapailaitan ni Papa. Ay, Martin. Kasla nagkabailan nga ibaklay ti pinanawam nga pagrebingan. Nagkabailan. Mama, adak, magdamang tulong ka na kayo. Kasi ti karik ni Papa. Tulungan kayo, mama. Ay, kakahasim ti amayo. Apaunay ba't tinawalat asin ang tinangaramit king kwa natin astay. Kastaon ay tiladingit mi nga pamilya nga pinanawan ni Martin kasinyo. No kasanot, ipanagladingit ko kastamet dagiti anak mi.
Kat nga po, di pa nagladingit ko kasin yung tsak pa yun, makapangpangan kan makaturturog. Mama, insirik ko dito sila duty kaninyo, mangang kayon. Ananusan nyo ti adda nga si Daen. Napiyahin to nagawid ni Manang Monet na mangyawid ti tinaimas nga si Daen tayo. Sa anak nga mabisin, Mark, anak. Di nakpakadanagan. Dagiti kakabsat mo ti asikaswem. Kasano nga ibagayo nga di kay mabisin, mama, kit napayagan nga di kay nangan. Di kay matmaturog unay. Kita nyo man talangayo. Ang imjak pus mabisin. Anak ko, Jack mabisin. Mama, please, mangan kayo kuma. Kalpasan na kit agtumar kayo, tapno no maimbagang kayo. Pangasi yung mama, mangang kayo. Adda ka din damag, no amo dagiti pulisen, no asinot tinang papatay iti amayo. No asinot ng paltog kini papayo. Awang pengarod mama. Di nakakaskas daaw, kaslawang mat tinaypadpadamag nga anyaman. Urit iradyo ko no pagiwarnak nga adda na pasamak nga panang tambang da iti grupo da papa. Iti grupo da mayor. Angim ko na digiti kakadwa da di papa ket adda kano ng tambang kadakwada. Nga nilaing papa tinapaltugan kanisulaing tinatay. Ket day tamit ti kunada nga napasamak. Baka siguro akit kalkaluban da laing tinapasamak nga panang tambang da kadakwada tapos saan nga agpanik digiti umili. Kaskas daw mama. Kaslang anya nga kasla. Basta. Kasla ada foul play na wenno anya. Kasla saan mat nga natambangan ti grupo da papa. Ang imdeta ti rigat na. Di tayo mat amo no anyat napasamak nga talaga. Ala anak ko. No adan to man madamdamag yo. Akit ipakaamuyo kanya. Kaya't ko nga makita nga malungsot iti pagbaludan ti tao nga nang papatay iti amayo. Gabuta na numulayang ti biyag mi. Kaslawang gabuta gagangilaeng ti pamilya mi kasinyong. Kasladida kami kaskaso dagiti pulis. Tunggal ipalo up mi ti napasama kiti asawak no anyan no natiliw da ban natiliw da ka din ti nang paltog ken kuana ada ka di suspect da ang awan met ti may sungbat da awan met ti testigo awan met ti may bagada nga tikit di bagada. Siguro, adala din nagkinaawatan, di grupo da papa, kaya ti grupo ti sabali nga kandidato, ang imawang met ti mayat nga ag-testify, ag-testigo. Kas lagagangay lahangin iti lugar mi, ti kasta nga kinabara ti politika, kasinyong nga ure no adda matay, kat kas lang awan ti maaramidan, dagiti otoridad, dagiti pulis. Kasilatan, kaslaawan la tinapasamag, kasanong aro din ti ustisya, ti panakapapatay, di asawa. Saan mi ka di nga magunuden, ti ustisya? Awan ti mabalin mi kasin yung gaputa, awan met ti mabalin ti pamilyami. Nure nagpatulong kami ti mayor ket saan mi met nga maasid gan basta-basta ida. Lalo ket busy-busy da. Ket dagiti anak ko ti mangibagbaga kanyak nga awaten min ti kinapudno. Idi inawat mi ti kasta nga trabaho ti asawa ket kaslang inawat mi metten ti posible nga mapasamak ken kuana. Gaputa amumi nga napeggad ti trabaho na. Ang nasakit lata kada kami nga napanawan na nga. Aw man lang ti magunod mi nga ustisya ti panagpapatay da kay kuana. Idi madanunan iti may ka makabulan. Day di asawa kasin yung napan mi binisita iti tanem na.
gimatang kami ti sabong ken kandela. Nagitugkel kami kandela, mangsindi kami kandela. Ikararaga mi ti kararwa ni Martin. Siyak ken ti limang anak mi. Nagkukuyog kami. Di makadanon kami iti sementeryo. Nga nakita kon ti ayan ti tanem ti asawak. Nakiktutak. Kadorin ni Monet ken ni Mark nakita da. At nakita mi a babae nga nakamangisit iti sangwanan ti tanem day di Martin. Sino nga taday jay? Uwin nga agpaiso, mama, iti sango ti tanem ni Papa ti ayan day nga babae nga nakamangisit met. Uwin nga rod, diya ka mo, baka kabagyan na. Ang imawang mo ti kabsat na nga babae. Kasinsin na nga ta. Ay, diyak man na mo, mama. Asid ganda kidi Tapno, makita tayo nga nalaing. Di asid gan mi kasin yung dito nga na nangig minas na paneknik kami nga agsang sangit diti babae nga nakamangisit iti sangwanan ti tanem ti asawak. Lalo ang naburbur tsa anak ti kinatao kinasa sino dayta nga babae. Nga idinangig na ti karasakas mi naamuan na nadlaw na nga mas asideg kami ken kuana ket simango ti malyaw kada kami ket nakita napintas tay babae nga medyo ubing pa siguro mga early 30s ti tawen na sexy na pudaw nakinis ti kudil na ang di mi met mailasin. Saan mo ta pamilyar kada kami? Saan mo ta pamilyar kanya? Ngimaping kasang sangitan na ti tanem ti asawak. Aping nga nakamangisit. Aping nga agsang sangit iti sangwanan ti tanem ni Martin dati nga babae. Di ta pasideg kami pa, umasideg kami kasi nyong pagunyak kumangem bigla nga ti malikod nga pinaspasan na tinagna. Ay, miss, mabitlaeng, miss. Ni nagalalis tumetan nga pimanaw. Uwing nga rod mama. Kas lang mabuting kada tayo. Sino nga taday dyan? Kamakamek kung maidikasin yung alisto nga nagna. Nga danang sabat nga may isa nga lalaki nga naka-drive, nakalugan ni ti kotse ngem sinabat na dati babae. Sa nainlukatan ti ridaw. Driver na siguro ko na. Lang ti babae nga ada mapalin na. Sino nga tatay jay, mama? Diyak mo, anak ko, baka nagkamalilaing ti tanem nga, nga napanan na. Imposible akit, adamat nagan ni Papa. Adamat nagan, digiti lapida. Api ko mga kamali, mama. Diyak, arod mo, anak ko. Baka kabagyan na nga, di tayo maamu day jay. Kabagyan siguro day di Papa yo. Saan mo? Langana ti kaslang mistisa, mama. Uwin nga rod, napintas. Sa bagay napipintas mo ti kabagyan, di Papa angim. Saan nga kasi chay, ti langana. Digiti kabagyan na. Sino nga tati jay, mama? Diyak mo anak ko, baka nagkamali lang. Nayaw awala siguro. Buweno saan, dati kaabay na. Dati baka dahita tisang sangitan na. Baka nagpaigid laeng binatog na meten imposible mama ay diti amo jak ba't nakasarita anak ko sino nga taday chay jak karod amo ala itong kilyo data kandelan yan tatanim ni Daddy Papa yon nagbali na burbur siya kanya dahil napasamak kasi nyo nga panakakita mi ti babae nga nakamangisit nga napintas nga agsang sangit iti sangwanan ti tanem dahil di asawak kastameten dahil iti anak ko sang kadamag da kanyak no sino dahil jay sang kay bagak mo nga saan ko amam mo ken lipaten dan bak amang ano nagkamali lang ngayon idjay meten isumeten tinangrugyan ti dagiti sayang guseng kasi nyo.
Nga ti asawa ket saan nga natay wenno saan da nga pinaltugan gapo iti panakatambang ti grupo da. Ti grupo da nga bodyguard ni Mayor. No di ket sa bali nga kaso saan nga related ti politika. Saan kano nga gapo iti politika ti panakapapatay ti asawak no di ket gapo kano iti love triangle. Anya? Dito'y nga kasla si madiwa manen ti sugat ti pupusay na di asawak. Abos tadyak lang aro, di milang aro din magunod ti ustisya sakit kasta ti ibagada, kasta ti itis-chismis da. Nga iso nga natay ti asawak ket gapo iti love triangle. Anya ti kahit nga sawin gapo ta. Adda kabit ti asawak. Adda sa bali nga babae ti biyag ti asawak. Jak pulos mamati kadayta nga sayang guseng kasinyong, kadayta nga agwarwaras nga chismis, ngawan kano ti pakiramanan ti politika, ti panangpaltog da iti asawak no diket gapu iti love triangle. Dito nga simken iti panunot ko, iti lagip ko, nga ti asawak ket napaltugan iti namindua nga daras, iti maselan nga paset ti bagina. Wen kasinyong kasla agtugma dagiti sayang guseng ken deti tama na iti paltog iti bagina. Apay nga iti nagbaitan dagiti lupo na namindua nga natamaan. Tila laingnan no kuma engkwentro dayjay no tinambangan da kuma tiket laingnan nga siya tiket kina sharpshooter iti nang paltog no na bulsayan na dati dati masela na paset ti bagi ti asawak ken may sa iti barukong. Iti pa nag-investigar ko kasinyong dito yung naamuak babayan iti report iti police nga saan kanumet nga adayo ti nang paltog iti asawak no diket asideglaeng. Dituin nga kaslang ad-adda manen nga maburburtsaan na kasinyo. No kumatinambangan dagat medyo adayo kuma dati nang tambang nga dakwada ngem kunamit ti pulis nga asideglaeng. Bueno, posible nga tinambangan da ngem nakaasidig dati kalaban. Angin apay sika nga kalaban no balak mo nga tambangan di may nga grupo. Puntiryaem dati kinalalaki ti kalaban mo. Dito yan nga adun, dagiti agtartaray nga, dagiti mabubuo nga saludsod iti panunot ko kasinyong. Sibod iti nang rugi dahil nga sayang guseng nga saan nga may panggap ti politika, ti nakatayan ti asawa, kas lang di meten makatal na tiriknak ken panunot ko. Aging nga ada agiwarwaras ti chismis. Nga posible kano nga dagiti metlaeng kakadwa ti asawak tinang papatay ken kuana. Nga mabalin nga tinang bilin kano kadagkwada ket ni mismo nga mayor. Aman mama, kasta ti agwarwaras nga chismis. Anya? Api ko mga aramidin ni Mayor ket nakasaysaya at ni Papangyo ken kuana. Nabayagin nga agserserbikin kuana. Iti pamilyada. Ada ka no damag mami nga. Mama, anya nga damag. Ada kami nagwarwaras nga damag nga. Sinagid ka no ni Papa ti babae ni Mayor. Anya? Saan nga ta nga dahi nga babae nga dahi? Ada di sementeryo di mama ket isu di babae ni babae ni Papa. Anya, saan nga maaramid di Papa yu ti kasta? Saan nga maaramid di Papa yu ti kasta kanya? Kadatayo anak ko. Ang imday tamit tagwarwaras mama. Nakangigam ti kasta. Basta di ta karuba ken uri sa bali nga barangay kasta ti damag. Anya, Diyos ko. Kabit ka nun ni Mayor dahil di babae. Ket sinagid ka nun ni Papa. Pinakialaman ka nun ni Papa. No kasta, babaero ni Papa, mama. Ay sangang sasod kasta kini Papa ng di pa amo no susto deta nga agwarwaras nga damag. Deta nga ichis-chismis da.
Kinuchismisan nyo nga patpat siya anak ko. Winin papa, ay mama, ape nga pinaltugan da jay, bukil-bukil ni papa. Anya? Tatan, ma'am Amiris kun mama. Baka agpay peso di bagbagada nga, da babae ni papa ta. Ape nga jay, ape nga jay, bukil-bukil da, bukil-bukil ni papa at pinaltugan. Tila tangi bagbagam, nairatra na lang ba't Oh, Diyos ko. Anya di mapasbasa, amak. Uray ni Monet nga asawa ket adumet ten di Monet nga anak ko nga nauna ket adumet ti mangmangeg na nga chismis. Ket ditoy nga kasla rimswamet ten kaslang nagtaganan. Kasla naaddaan damot ten iti gura iti amada. Amangan no agpaypayso nga kabit ni papa isong nakatayan na. May sakamat mo net. Saan nga maarami di papa yun na ita? Kasi may tiyagwarwaras ka damag mama. Asino dahil nga babae? Asino dyan nakita tayo sa cemetery mama? Pudno lakit di nga da babae ni papa. Isot nakatayan na. Alasaan nyo kung magurain ni Papa yun, di met amo ti kinapudno. Isot nakatkatayan na, di ba nagbabae na? Naitakit ti, mati-katikit yung lalaki. Nga di na marmarlik ti asawa da. Nga agsapol na pelan sa bali, agsapol na ti ubing, agsapol na tabing pintas. Isot nakatkatayan na. At sa amoy baga nga, magangganap ni Papang mo, kasla mo mitlay bagbagan nga. Nga deserve na ti matay. Saan ko ibagbagat kasi mamangin? Api kami nga nagbabae iso na. Api kami nga liniputan na kayo. Anak ko, di tayo amon upod no dayta. Nakalawlawag mama. Nakadadon di mangibaga. Nga nagbabae ni Papa. Nga ti binabae na. Nababae ka no ni Mayor. Kasta saan nga napundo ni Papa kada kayo? Anak ko, saan nyo kung mga pergente lagip ni Papa yung kada kayo? Saan nyo kung magurahin ni Papa yung? Kasla agrebel demeten, dagiti duwa nga anak ko kasin yung the mark kaniya Monet. Gapo ka dagiti mangmangeg da nga sayang guseng nga natay da di amada gapo iti kinababaero na gapo ta pinakialaman na ti babae ni Mayor wenno adda binabae na nga adda akin asawa wenno adda akin nobya. Di mi amo awanti konkreto nga detalye wenno awanti ebidensya mi nga mangitudo iti asinuman nga posible nga nang baon iti hitman tapno papatahin da iti asawa kangin. Kasla na apektaran kami meten nga agiina kasin yung dagiti duwa nga anak ko agrebrebelde da meten kasla kagurgura da meten da iti amada. So nga masapol na mapaneknekak nga saan nga pudno ti agwarwara sa asayang guseng. Masapol ang mapaneknekak nga saan nga nagbabae ti asawa, nga saan nga gapoy ti love triangle ti panakapapatay na. Tapno no agsubli ti rikna dagiti anak ko iti amada. Masapol nga dalusak tinagan ti asawa ko na. Agi madadagiti gundaway nga kasla kaya't kumeten ti mamati nga agpaypayso ti amin. Rugyak ka diti agimbestigar no anya ti pudno, no anya nga talaga ti pudno nga napasamak iti asawa kasinyo. Tapno agtalnan ti panunot ken riknak. Tapno no isubli dagiti anak ko ti riknada iti asawa, ti riknada iti amada. Kasano ka dingas
Kasano ka di nga ibagak ka dagiti anak ko nga saan da nga ipangpangag dagiti sayang guseng. Kasin yung balakad ang dakman niya taramidek. Ken kasanok arugyan no kas pagarigan man ta agimbestigarak. E dinto ta awan met ti mabalin ti pamilyami. Ikasodak nga ta wenno ikan nga ta ti pulisya ti atensyon tikid daw ko no ibagak nga paimbestigarak tinapasama kiti asawak. E dinto nga ididamo pay laeng kiti bagada nga awan ti amuda nga suspetsa, awan ti amuda nga pangrugyan dati investigasyon. Tawam met ti testigo. Awam met ti rumuar nga testigo. Ti ipan nakapapatay dahil di asawa. Dahil talauna ti problema kasi nyong ano idi, no kaano nga pilpilitin mi nga maka-move on kami. Pilpilitin mi nga ituloy ti biyag mi kalpasan ti pan nakapapatay dahil di asawa. Isumit ti panagtaod ti takdakala problema. Ta kasla na perdi meten ti dayaw da di asawak. Ken pati da kami ang pinanawan na. Takas na nagbalin meten nga adadakes nga naramid ti asawak nga isutrason nga nakatayan na. Kakasla malay bagbagadan nga deserve ti asawak tinapasamak ken kuana. Dahil nga rin ti pag-ibusan ti surat ko kasi nyong surat pakasaritaan ti parikot ko iti agdama. Ket sapi ko ma, na may kandak met iti balakad, no anya ti rumbeng nga aramidek. Kada iti nga parikot ko. Ag-investigarak ka di, wenno may beaklatan dagiti sayang guseng angem. Dagiti anak ko, kasla mamatmati damit ten, nga dakes ti amada. Nga adda nagbalin nga babae na. Nga rason, tinakatayan na. Iyon na akong nagyaman, kadagiti makaited ti balakad kanya, ken nagyaman na ken kakasin, ti anos mga nangornos, nang ibasa ken nang idrama, kay pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Dahil ko makit, agserbi nga pakdaar, kadagiti babaero, saan nyo kung mga urayen, nga maitulad kayo, numa nagpaiso, nga ti asawak, liniputan nak na addaan iti babae nga isot rason tinakatayan na isot rason nga pinapatay da agserbi ko madetoy nga pakdaar kada kayo nga babaero sarding yon sakbay nga mapasamak met kada kayo tinapasamak iti asawa no asin no dita deti saan nga agbalakad baka isuda di kita magilgilty mapaspasagidan. Kaya sabi ko mata nakaited liwliwamet detoy nga surat ko kasi nyong kinagserbi nga pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengngeg. More power to your program. Kaya sabi ko mata dupay ti matulungan yung agproblema akas kanya. Tuy mariribukan unay Carmen iti Abra.